Самаре газет талантларга бик бай дебек. Искандар Саитов жырмынга гашык болган киши. Сахнада өз ижат эткен жыры менен Искандар Саитов байрам менен тебриклейт. Исенме Самаре? Жалемегиз кулларыңызды шабыгыз инде. Қаташырға шақырам менің қызымны Альмиры, достларыма, жырларым. Башалағызды бәрхім етім. Ой, ларым, ой, ларым, ай, ой.
Бүлігіттен сізге бүгін жарыларым, жарыларым, ай жарыларым. Жырға салдым құты-құты балабалар, маңнарым, ай маңнарым. You